Kiama twagenderete gusuka keima eriense ya Kenya gokora obochori obonene oborobire okorekana stariki kianda cyo mutinyo 5 na 3 omwaka yiga nigo abarwanirira bebirogo au bagendete kuboria abakenya kuraria omorembe anene bospo obochori obonene ani obaya kwana asensemo ya nyama wa parish chinga kibaumirana nabangina barabwatani bedini ye Catholic natokumanyiwa nomurikeito Josephat Amisi. Ise ya matuko ikomena limo ayatigarite eliense ya Kenya reko bage gosoa ase obochori obonene ono abarai ao nigo bagirito ko baba gwesokia elio koraria omorembe anene chinga kichiri che campaign aboigo lituko linene lio bochori cha Samarieta gongoro kwa Charles Chwe Matoki egente kenena chinga kichiga tubwato obochori bure busio igo togosaba omorembe ande go twacha singinche gotebia bangina aba mama baitu batusabire ekanisa ebe kipaumbele asogotosabira rinde tutwaro omorembe tutagetichi sarakasi buna chiri twaroraga ATC saba murabande bachoba gacha koleta chisarakasi achinga kichiga tigatusabira ense yaito ya Kenya erinde keregento kagende bia parish ya Nyamagwa abarai ao kurwase county ya Kisii abagendete ko bakorige birogo nigo banyara ko bakomerana amo na abangina anene asekiombe kiama kwa mama asebanyara ko bakubasemya na kubagane banyara ko bagwesokia ase obonge elinde banyara ko bagwakera chikura abarai bali banyara ko bakoenekia na wikirania amagani abo atira matuka make toso ase chikura obocholi botogo chigokora igotogo sabago gwo morembe omorembe ogochaka n'omonto omonyene korwaria asare na baria etanaine igo omorembe oyo iga togosaba tutang'ani Nyasaye ase chikure chire motu tomanye ng'a tareti buna ekoera bari baraba amate baito bari tonchokanaine gotigara bari ko baba amate baito eduka eria sokwenda kwagore kebiriti tareti buna ekoera na nogocha gochia tutete elections chomorembe tutagete elections kero monta ya guribaga aho ni chinyanya chiaye eburuburu ndogonye taka Kisii County tutabantu bomorembe tubange Kisii County neko nyareka bono abagusiba kunyara gwaka chikura bya head of secretariat nyanzengi bono mo CS obochabo ba appoint na William Samoei Ruto okora chinkoro chino mu mwakirecho Hakika bana mtu mukanga chose engakia nyata teri ndonge ande tuli korosa bago tene ganyete ya nega asia Nyasaye turaribyo burayi bwigoro ayande senaje tari Reporter ya Ndizi TV kore county ya Kisii Literana Josephat Amisi.